Fasìn un zûc. Cjalait cheste imagjin. Cuant si mangjino chestis golosetâts? A matine? A misdì? O di sere? Par solit si lis mangji a matine. Savêso a dîmi ce che si fâs cuant che si mangje a matine? A. Si guste. B. Si cene. C. Si fâs di gulizion. La rispueste juste e je: si fâs di gulizion. Brâfs! Fasìn un altri zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ cuant che si fasin chestis azions intune zornade. A matine, tal dopomisdì, di sere, di gnot. Lavâsi i dincj, cuant lu fasino? Di matine dopo de gulizion, di sere prime di lâ a durmî e dopo ogni volte che o vin mangjât. E cuant si vadie a durmî? Di gnot, bravonons! Ma ancje tal dopomisdì par cui che al fâs il pisul.